Tov. Shavua tov lekulam. Ibonchauvin shavua tov. Tun lha hi bracha seihaimil chungchang thu toh, din mayim emtsaim chungchang thu toh, Havdalah chungchang thu neokhat houlimna nanei u hitin, saulou ding chomcha cha bou sei u hitin. Amasapen in, nehkhel, bracha seilou a thil naneh kha chungchang thu a pan u hitin. Yalkut Yosef, Kitzur Shulchan Aruch, Siman Kuf Ayin Bet na a chu. Shachak vehaknish maske letoch piv bli bracha. Mi khat chun theitui ham, tui ham khat adon. Adon chu akama ahetlut ta, akama ahetlut nunga chu bracha rishona seilou a akama ana hetlut ta. Ahetlut jou nunga ageldoh. ואינו מברך עליה ברכה ראשונה, ונוהג כן אפילו אם אינו דחוק לשתות משקה שהקניש לתוך פיו, והרהר הברכה בלבו בעוד המשקה בפיו. Tua chu, mi khat pa chun, theitui ham, tui ham khat chu, bracha rishona bei a ana don ta ahile, akama athol chai masang hela, ageldoh ahile, akama atui um petpet na chu, atheitui um petpet na chu, alunggel a bracha asei ding ahi ti chu. Alunggel a, kama vang asei theilou, aseilou ding in tin, lunggel a hirhur agel tho ding tai ti chu. ואם שתה שיעור רביעית בלי ברכה ראשונה. Revi'it chen vang adondoh mana, athol chai mana, adondoh mana ahile vang, kambem khat dimset adondoh mana ahile vang chu, bracha rishona asei thei talou, hinla, bracha achrona vang asei thotho ding. Bracha rishona sei ta hih jongle, mi khat chun, revi'it adondoh mana, adondoh ahile, bracha achrona asei thotho ding ahi ti chu. Hitobang ma chu mi khat in an nehthei chungchang thu ho aneh ta. Nehthei langpang ho aneh ta ahile, ve'im. Tua chu isei haimil khat niu. Revi'it adon jou a chu. Revi'it adon jou a chu, mi khat pa chun revi'it adondoh ta, kambem khat adon ta. Bracha aseilou, akigeldoh a. Adon be kit dinga ahile vang, bracha asei ding tai ti chu. ואם שותה עוד יברך ברכה ראשונה. ולא יסמוך על הרהור הברכה בלבו. Lunggel a gel meimei pa vang chu chi jou lou ding tai ti chu. Adon kit dinga ahile vang, bracha rishona sei thotho ding. ויאמר, chuteng le chun ipi asei ding ham. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ati ding, ta chu bracha asei ding ahi ti chu. ואם הקניש אוכל לתוך פיו בלי ברכה. Nehthei chungchang thu tua hi. Nehthei chungchang thu chu bracha rishona bei a ana sei kha ta, ana neh kha ta ahile. אם הוא דבר שאינו נמאס. Jun thei ho, kama imum le jun jing thei ho ahilou ahile. Ipi bol ding ham tile. Aval ding, chuteng le ויברך עליו. Aval ding in tin, bracha sei ding. Hiti chu, akama thil um petpet na chu, bracha sei theilou. Hia chu, aval ding, bracha thah sei ding. ואם הוא דבר נמאס לצד אחר הפיו מברך. Ajun thei ho ahi ahile vang chu, ane langkhat na ahetlut na, ane langkhat na aga notlut na, aga notdoh a ta chu bracha sei ding ti chu. לכתחילה dungjui a chu hile, טוב ונכון להסיר את הפירורים מתוך פיו בעת הברכה. Hinla, לכתחילה ahoi pen chu. Ahoi pen le deisah um pen chu akama hi ahal neocha jing jong umlou ding aphai ti chu. Ajeh chu ipi ham tile, כדי שלא יגמגם הברכה. Bracha asei teng le himo sesu a aseidoh louna dinga. Chukit jongle achil atam, bracha nasei pet na, nachil atam val ahi jongle nachil valdoh in ati chu. מותר לברך כאשר בפיו מונחת, מי שאכל בשר, tun, basar naneh ta chu, sa naneh ta. Sa naneh jou a, sa ineh jou a hi pungkal gup, bongnoi don theina dinga pungkal gup nga ngai hi a. Hinla mi khat chun sa aneh jou, minute 10 jong che nailou. Pungkal khat jong che nailou hi la chu. Chalav, bongnoi a kisem, neh thei. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו ati man ta. Ice cream, Bongnoi a kisem ice cream ham khat chu neh dinga akhut a achoi a bracha hung asei hita. A bracha asei chai ahile, themkhat tep hente chu. Ajeh chu, a bracha seipa chu, levatela ahilouna dinga, mohseh a bracha sei ahilouna dinga chu, hinge, bracha asei ta ahile, themkhat tep hente chu. Hitobang ma chu vehu hadin, kemi sheta uberech al basar, achar Rosh Chodesh Av. Eiho Sephardi te in Rosh Chodesh Av, Rosh Chodesh Av a pat a sa neh phal lou iti pau hi. Eiho Sephardi te in ahi ahile, 9 Av hung lhunna ding a hapta sunga hiji hintin, 9 Av alhunna ding hapta sunga vang chu strict mong mong ta. Eiho Sephardi dinga jong neh phal ta mong mong lou hintin. Hitobang sa neh phal lou sunga chu nalut ta. Nalut jou nunga nangin hetkhel khah jeh a, sa nachoi a, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam she'akol neh bidvaro nati man ta. A bracha nasei chai ta. Nasei chai nunga, Tisha B'Av lhun ding kon ahitai, sa neh phal lou hite ti nageldoh, hijeng jongle, naneh ding ahi, natep ding ahi ti chu. A bracha, na bracha sei levatela ahilouna dinga. Hitobang ma chu mi khat in an ngol nikho a jong, an ngol nikho chu ahaimil khah intin, tui agadon khah ta chu, she'akol neh bidvaro, tui donna dinga bracha asei khah ta. Asei man khah ta ahile, atep ding ahi, tui chu adon ding ahi ti chu. Hitobang ma chu ahivanga Yom Kippur tailou o. Yom Kippur a vang chu bracha sei hen lang, hetlou a nasei khah hita jeng jongle, ageldoh doh le apai ding jeng e ti chu, don theilou ahi ti chu. Hinla an ngol dang ho hi tengle vang chu, hetlou jeh a, tui bracha, donna dinga bracha nagasei man khah ta ahile nadon ding ahi ti chu. Chuti mana chu kihetmosah ding vang hilou na, ikihetmosah le vang chu Pathen hetna chu. Ahi, hitobang ma chu tua isei bang uva chu Motzei Shabbat na jong. Motzei Shabbat na jong hi Havdalah naman tokah a imacha neh phal lou, imacha don phal lou hi a. Mi khat tou chun Havdalah aman masanga hi Arvit ahin man chai ta, houin a Arvit ahin man chai, Motzei Shabbat na. Havdalah mang nailou, Havdalah aman ding kona hi, aman masanga hi, tui bracha asei. Tui don dinga bracha asei man ta ahile, Motzei Shabbat na adon ding hi jeng e ti chu. Tun, hitobang ma chu Kiddush, Shabbat ni Shacharit Kiddush a jong. Shabbat ni a hi, jingkah hung kitho a pat na hi, Shabbat ni khel khel hi jongle, jingkah seh a jong. Hung kitho a pat na hi taona man tokah a, imacha neh phal, imacha don phal lou kiti hi a. Shabbat ni a hi ahile, strict dehset intin, Shabbat ni a hi, nahung kitho a kipat na khu tui. Ahilou le chatam, chini jao lou a, hiche ho bou chu nadon thei hintin. Nahung kitho a pat na Shacharit nahin man tokah chu. Ahile Shacharit nahin man ta, Musaf. Musaf nahin man a kipat na khu vang chu, tui jeng jong, cha jeng jong, chini bei hi jeng jongle don phal kit talou hi chu. Kiddush naman tokah a. Shabbat ni le Shacharit naman. Jingkah nahung kitho a pat na khu, Shacharit na Musaf tokah a khu, tui, chini jao lou, cake jao lou, aneh thei jao lou a, tui bou bou, chini jao lou hi nalai chong chu. Hiche bou chu nadon thei, hiche bou chu nadon thei intin, ahivanga Musaf nahin phah a kipat na vang khu, tui jeng jong don phal talou. Chatam jeng jong don phal talou hintin, Kiddush naman tokah a. Ahile hitobang a chu, Musaf naman chai ta. Ahivanga, Kiddush naman nailou, jingkah Kiddush naman nailou hi. Jingkah la chu tua isei bang uva chu, tui donna ding bracha nagasei man khah ta ahile, nadon ding hi jeng. Hinla mi khat tou in, bracha, neh thei, nevelot, treifot kiti ho, neh phal lou hi ho, asur hi ho, Rabbi te a kona asur mei mei, deoraita in aphal, Rabbi te a kona asur, langkhat kit na jong bishul goy, Gentile te an honsa, Gentile te thil honsa ho, hiche ho nehna dinga chu bracha naga sei. Nasei chu, bracha nasei chai chai a chu, hiche hi neh phal lou ho ahi, ti nahin geldoh chet na hile, naneh lou ding ahi ti vang chu, chuvang chu naneh lou ding ahi ti chu, chu tabang vang chu. Khat kit na jong, an ngol dinga nakitep nikho. An ngol dinga nakitep nikho, promise nabol nikho, nangma tah in, nangma le nangma kisuhhatna ding ham kahepoi. Hitabang neder bol a, kihahsel puma an ngol nikho, hiche an ngol nikho hi kangol lhung kei ding ahi tia kihahselna nanei. Hitobang an ngol nikho ho a vang chu tua isei ho tobanga seikhel kha jeh a hetlou, hetman lou kah a shehakol nagasei, twi donna dinga bracha levatala hilouna dinga nadon ding ahi ti ho chu umlou ahi chu. Tua neder kihahsel puma an ngol, nangol ho chu. Tun veleu chun Havdalah bol masanga hi, אסור לאכול שום דבר או אפילו לשתות יין או שאר משקין חוץ ממים. Simit khat sik. עד שיבדיל, אבל אם היה יושב ואוכל באותו יום, אין צריך להפסיק מלאכול ולשתות, כמבואר לעיל, אבל אחר שיברך ברכה מברכת המזון אסור לו לטעום כלום, חוץ ממים, וכן אם היה אוכל פירות המאגדות, צריך להפסיק את, tia chu veleu chun siman 299 a vang chu hile, Havdalah man masanga hi, maske tin ti, maske theitui tapopo, ban le yain tapopo, ala thil neh tapopo hi phal lou ahitai ti chu, Havdalah man tokah a neh phal lou, don phal lou ahitai ti chu. Hinla tui seh seh vang hithei e ti chu. Ale mi khat hin Seuda Shlishi chu nilhum masanga aman chai ta chu, nilhum masanga aman chai ta ahile vang, nilhum masanga aman ta ahile, nilhum masanga aman chai man ahile, ti chu khoh lou intin. Seuda Shlishi naman chu, naneh chu, ni alhum man ta ahile, ni hung lhum ta ahile, ni hung lhum lhum le, nangah ngai hintin. אם היה יושב ואוכל באותו יום, אין צריך להפסיק מלאכול ולשתות, כמבואר לעיל. Hinla, Birkat Hamazon naman ta a, Birkat Hamazon naman jou nunga chu, nikho um nalai, pungkal khat ham, pungkal ni ham um nalai, hijing jongle phal lou ahitai, ti chu. Imacha don phal talou, imacha tep phal talou, tui tailou. מי שטעה ובירך ברכת הנהנים על איזה מאכל קודם שיבדיל, צריך לטעום מעט. Tua isei bang uva chu, mi khat in Havdalah man masanga chu, thil khat bracha neh ding bracha khat asei kha ta ahile, themkhat atep ding ahi ti chu. A bracha levatala hilouna dinga. וכל שכן שאם טעם ואין צריך לפלוט מה שטעם. Hinla mi khat chun thil khat ana tep ta ahile, atep pa chu akapai ngailou tin he chun heta. אלא יכול לבלוע, aval thei ve, אחר כך יבדיל. Chuteng le chun Havdalah man ding. אסור לעשות מלאכה קודם שיבדיל, ואם הבדיל בתפילה מותר, ואם לא הבדיל בתפילה רוצה לעשות מלאכה קודם שיבדיל על הכוס, צריך שיאמר ברוך המבדיל בין קודש לחול, ולכן נשים שאינן רגילות להתפלל ערבית, צריך שיאמרו ברוך המבדיל בין קודש לחול. Hitia chu Havdalah man tokah a jong hi imacha bol phal lou, na toh phal lou hintin. Hia chu na itoh nom ahile, ברוך המבדיל בין קודש לחול tipa chu sei ngai intin, hinla Motzei Shabbat a kikhom, Arvit kikhom ho ahile vang chu sei ngai poi ti chu. Tun, Havdalah a, Havdalah man ding dan themkhat, agung gal neo khat sei leu hen. Havdalah hi ahithei chun a, yain iman thei ahile ahoi e ti chu. Yain don thei ho dinga chu, yain hi Havdalah a dinga ahoi pen ahi ti chu. Siman 296 na. Bracha thum kisei hi a, Havdalah a hi. Bracha thum ho lah a chu, Hagefen, Besamim, aban le Meorei Haesh, mei chungchang thua kisei hintin. Hiche lah a chu tun, Havdalah a hi khon nadop teng uleh, hiche khon idop pau chu Baruch Ata Hashem, Baruch Ata Hashem Eloheinu melech haolam borei pri hagefen tia kisei masa pen. Hagefen jou jou a chu Besamim pa hung kisei hi a. Besamim pa jou a chu Borei Meorei Haesh hung kisei. Tachu Baruch Hamavdil Ben Kodesh Lechol ti hung kisei a tachu theitui hung kidon pan hin tin. Ale bracha nasei ta, Hagefen bracha nasei a nasei ta hi jeh a chu Havdalah kipatna khu, Kos Yeshuot Isha Ubeshem Hashem Ikra tia isei u khu. Hiche Kos Yeshuot tia isei uva pat a khu khon hung kidom in tin khon toh achei besamim ding pa chu. Ivei langa besamim pa kichoi a. Ijit lama Kos pa kichoi in tin. Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam borei pri hagefen. Hagefen bracha nasei dinga chu Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam borei pri hagefen nasei ding. Nasei jou jou le namtui pa bracha hung kisei ding hita jeh a chu, bracha nasei sei ding hi jit lama nachoi ding hi jeh a chu, hiche hi tula nakoi lhah lou ding, khon pa hi tula nakoi lhah lou ding in tin, veilam napeh son ding, jit lama achei pa nakichoi ding, chu Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam borei achei besamim nasei ding, bracha nasei chai ta, nakoi lhah ding, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam borei meorei haesh. Thaomei bracha pa nasei ding. Thaomei bracha pa isei teng le i gudal pa, i khutpi pa, hitia kisel ahi ti chu. Hitia kikoi in tin, hitia kive ahi chu. Jou teng le chun, borei meorei haesh pa nasei chai teng le, theitui chu vei lama nadop jing jeng hi a, jit lama nadop kit ding cha chu, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam Mavdil Ben Kodesh ti te nasei ding ahi ti chu. Ale tun. Havdalah a, custom bang khat le Havdalah a hi, theitui yain pa hi, yain pa hi, grape wine, a percent um pa khel khel hi, ahoi pen pen iman a ahile, ahoi e ti chu chapa chanu hoi mu theina ahi ti chu hinla ti chu atei tei vang hi poi, akimu louna gam, aum louna gam ahile, koi tabang chu kit jongle adon thei lou, yain don thei lou ahile, yain agaman khel khel ding ti nong hi dih lou. Ahoi e ti thu hin tin. Langkhat kit na, a custom abang khat loi in. Chondan abang khat loi in, Havdalah a teng le hin. Ipi abol jiu vem tile theitui pa hi themkhat. Themkhat hi asung lha jiuve ti chu, themkhat hi lhung lai a tin. Khut a la uva, vat khat tia hi. Avat mei mei, avat lhah sah jiu ahi ti chu. Hitia kasun lom lom ding lou, akhon a pat na kasun lhah lom lom ding hilou. La ti chu custom mei mei bou chu, custom hitabang custom bol chu um e ti chu. Baghdad khopi a pat na hung ho san ti chu ana bol jiuve ti chu. Ale tun. Havdalah a dinga hi, theitui yain mong mong nanei lou kha ahile, ipi ham, percent um popo, bira kiti ho, agam in apu, agam gam a kona khamna thei thil ho, bira ho, ti ho jong man thei ahi ti chu. Tua enjoy sei pau chu. Custom abang khat loi in, theitui yain chu tula leh lha loi, tula sep lha loi um in, tula bung lha loi um ji e ti chu. Hiche tula buh lha ding pa hi, themkhat bou buh lha ding ahi ti chu, ati chu. Atampi na buh lha kha ahile chun bizayon hi ding in tin, theitui jalouna an vetsah kha ding ahi jeh a chu, themcha bou. Themcha bou bou sun lha ding ahi ti chu. Ti chu hin tin, themkhat agungal, Havdalah chungchang kha agungal hin tin. Tun, Mayim Emtsaim. Mayim Emtsaim chungchang thu a lut leu hen. Siman Kuf Ayin Gimel na a chu, an toh an kikah a khutsil pa. An chom chom neh ding ahile tun sa toh bongnoi, bongnoi toh sa kaneh ding ham, ahilouleh nga toh sa kaneh ding ham. Titi ani kikah a hi khut kasil ngai hin tin. Mayim Emtsaim Reshut ti chu. Hihi chova tabang hin tin. Ale aval im gvina vetavshil chova. Lefikach haochel ma'achal chalav. Mi khat chun ma'achal chalav. Bongnoi a kisem neh thei, atui hilou, aneh thei pa. Neh thei aneh ahile, ורוצה לאכול מאכלי בשר, chuti jou a chu sa aneh nom a, bongnoi aneh jou a chu sa aneh nom kit na ahile, ipi abol ding ham? קנח פיו בפת וכיוצא בזה. Lechem, Sabbath ni a, hitabang hi um nom ji hintin, lechem ahal, lechem aneh ding, ahilou ahile bu ham, lechem ham. Akeuseh na imacha toh tui toh kipol lou, ahum, agumpi a chutia chu aneh ding intin, alhai ding, aha ho hi alhai theng ding, alhai theng, alhai theng ding. Chuteng le chun ipi abol ding ham, וידיח פיו במשקאות. Theitui ham, tui ham khat na hi akam chu alhao theng kit ding. Chuteng le akhut asop ding. Khut sop, khut ahin sop teng le chun atheng dinga asop ding tin ahi chu. מים ראשונים, על נטילת ידיים, hamotzi nehna ding, lechem neh masanga khut sil tabang ho chu hilou, hijongle thengsetna sop got ding tin ahi chu, thengsetna kasop ding. Hichu מאכלי חלב hintin, neh chungchang thu a. Neh chungchang thu ba tua hi ngai, hoiten ngai leu chun. Bongnoi a kisim, neh chungchang thu, neh ho, neh langpang hi neh ahile. Hiche bongnoi a kisim neh thei pa ineh jou a chu sa ineh ding ahile. Step thum bol ngai. מים אמצעיים. Step thum bol ngai intin, step thum ho chu number 1, ikam, lechem ham, bu ham khat na lhao theng ding. Neh ding tin ahi chu. Anina a, ikam chu tui ham, theitui ham khat na lhao theng ding. Athumna a, ikhut sop theng ding. Thumna. Abana pa hi ngai leu chun. השותה חלב. Mi khat chun bongnoi tui adon. Atui adon, aha hilou, atui. Khona adon. Khona adon intin. Akhut na atoh kha mong mong lou. Abongnoi chu. Akam a adon bou chu hijeng, akhut a bongnoi kiti mong mong chu atoh kha lou. Ahi ahile, ipi bol ding ham, ורוצה אחר כך בשר aneh nom a, basa aneh nom ahile. אין צריך נטילת ידיים. Khut vang asil ngai lou, hijongle ni masa teni chu abol ngai. Akam alhao thei ding. Lechem ham, ahilou ahile, bu ham khat na akam alhao theng ding. Tui a alhao theng kit ding. Chuteni bou chu abol ding. Bongnoi atui a adon ahi a, abongnoi chu khut mong mong a atoh kha lou ahile, akam akhu theng mei mei ding. Akam chu bread a khu, bread ham, bu ham khat na akhu theng ding. Tui a, aban le tui a jong akhu theng ding. Chuteni bou chu abol ding, khut sil ngai lou. Ale tun, abang khat loi in. מנהג, המנהג להחמיר. Custom strict a bol dingin, להחמיר bol dingin apha e ti chu. Ipi ham להחמיר bol dinga apha chu. Mi khat in tafsil aneh, marak aneh ta chu. Marak aneh ta, marak tui adon, asa aneh lou, amarak tui bou adon. ולא אכלו את הבשר, להמתין 6 שעות בין בשר לחלב. Nge, asa naneh lou pi chu, atui mei mei nadon, sa tui mei mei nahop hijeng jongle, bongnoi nehna dingin pungkal 6 ngah thotho in ti chu. Ale tun, בין בשר לדגים, חובה ליטול הידיים. Nga toh sa nehna dinga jong hi khutsil masat, khutsil teitei ngai intin. Ajeh chu hitabang hi ibol lou ahile, משום דקשה לצרעת, tiphah kivei nom e ti chu. וחמירה סכנתה מאיסורה, וגם בזה הזה יש להקפיד, tulai khanga jong hichepa hi ijui uve ti chu. ויש לנהוג כן גם בין בשר עוף לדג, tun, asa neh jou a, ahiloule, nga neh jou a, asa neh ding hijeng jongle chun, hitabang chu bol ngai e ti chu, khutsil pa chu bol ngai e ti chu. בין אכילת הדגים לבשר, ישתה איזה משקה. Hinge. Tua hi nga toh sa naneh ding ahile. Nga toh sa toh, nga naneh jou a, sa naneh ding ahile. Hinge apha e, khut nasil ding. Chuteng le, nakam chu tui ham khat a nalhao theng ding ti chu. ויאכל מעט פת ואכל דבר שאינו נדבק בפיו כדי להעביר את הטעם הדק מהפה. Nakam sunga chu nga taste pa umlouna dinga chu tui seh seh hilou a pat jong nen ti chu. Bu jong nen ti chu. Bu akeu in ne in lang. Male tui in jong lhao theng in lang, nakhut jong sil in ti chu. ויש אומרים דין בשר עוף לדג אין צריך ליטול ידיו. Abang khat loi in, poskim abang khat loi in ahile, asa toh nga nehna dingin vang amani kikah a hi khutsil angai poi ati kit chu. אבל לדינה גם בין בשר לעוף לדגים צריך נטילת ידיים. Hinla poskim abang khat loi in ahile, thakhat khat ahi ti chu, basar neh, bongsa neh ding hihen lang, bongsa toh nga kikah tobang banga chu, asa toh nga kikah chu tima ding ti chu, khutsil ding ahi ti chu. אבל בין ביצים לדגים, tun mi khat chun atui toh nga aneh gu ta e. אין צריך להחמיר ליטול ידיו, hiche a hi ka kistrict sah angai poi ti chu, strict angai poi ti chu. Ajeh chu, atui kiti chu, khalavi toh neh thei, bongnoi toh jong neh thei, khasas umlou, ginmona imacha umlou. האוכל דגים על ידי מצלג, mi khat chun nga chu fork a aneh mong mong, thih khe keu seh mong mong a aneh ahile, וידיו נקיות, ואוכל אחר כך בשר, akhut thengsel, nga mong mong, akhut atoh kha mong mong lou. Chua chu sa neh ding ahile, יש אומרים שאין צריך ליטול את ידיו. Poskim abang khat loi in, khut asil angai poi ati. אחר שלא נגע בידיו בדגים. Akhut atoh kha lou hijeh a chu ngai khel khel poi ti chu. Hinla, aphatsah lou loi um kit in tin. אך אם אוכל דג שיש בו עצמות דקים, והוצרך להוציאם מפיו, tun vele chun nga chu aling um ho bang neh hita le chun, thih khe seh seh a neh hithei lou, abang khat loi teng le na kam a pat a, aling ho na ladoh nom mei thei, hiche teng le chun na khut jong na man kha mei thei e ti chu. Hiche jeh a chu, צריך ליטול ידיו, khutsil ngai e ti chu. Khutsil ding, להדיח פיו משקה, theitui a akam khau alhao theng ding, pat aneh ding, bu ham pat ham aneh ding, man le khut asil ding. שני בני אדם, mi ni chu, loicha ni chu kihe mama jing hon. Ka loipa hi mi kong soh jap jap mi ahipoi ti hoitah hetchet. Hitobanga kihechen mi ahi hon ahile, table khat na an aneh khom hon thei, khat in nga aneh, khat in sa aneh. Hitia chu aneh khom hon thei ti chu. Nupa kikah a jong, ajinun nga aneh, ajipan sa aneh. Amani chu kong kisoh tu lele mi hilou, akihetchen hon ahile. Na loinu ham, na loipa ham chu, mi kong soh jap jap mi hat ho ana hi kha. Ana malcha me chu tui tuh tave tia hin soh jing mi ho. Hitobang mi ho chu ahi ahile, kikah diu a na tou hon ding ti chu. Tou khom lou a neh khom lou ding ti ni ta chu. Hitobang mi chu hilou, mi kong mo so so mi ho hilou, asoh lou hel ding ti hon het mi hile vang, neh khom phal. Mayim emtsaim iti pau hi, mayim emtsaim hi, chi tua isei chu mayim emtsaim hi a. Mayim emtsaim hi adin hi. Mayim emtsaim tsirkhan niguv kemayim rishonim. Athih got lang pang pa hi, rishonim tobang banga thih got ding ahi ti chu. An neh ding kona, lechem neh ding kona, khut isil pau hi, towel a hoitah a kithih go ji hi a, na thih got jou hel teng le bou chun, lechem pa na tham pan ding hin tin. Hitobang ma a chu mayim emtsaim jong hi, tibang ma a chu hoitah a thih got set ding ahi ti chu. Mayim emtsaim chu. ויש אומרים שבמים אמצעים צריך ליטול דווקא ממים, ולא משאר המשקים. Hiche hi, mayim emtsaim hi, mayim achronim toh akikhetna, akibah louna ipi ham iti ahile, mayim achronim hi ima jouse a sil thei chu, nanop le ju a jong na sil thei, nanop le whisky a jong na sil thei, nanop le Coca-Cola a jong na sil thei chu, mayim achronim khu. Hinla, mayim emtsaim vang chu, tui khel khel a sop ding ahi ti chu, tui khel khel a sop ding ahi ti chu. Mayim achronim khu among mong a jong tui khel khel jong ka ngai lou, theitui jong sop thei jing ahi banga chu, tun Coca-Cola ham, theitui ham khat chu fridge a pat nan lah doh. Fridge a pat nan ladoh khu evaporate chi ahi chu. Ahu potdoh chu, atui hu potdoh hin tin, ka tham le chun kot ahi chu. I tham le kikot ji ahi chu, i khut kot ji ahi chu. Hichi nasana khu Mayim Achonim bol thei e, ti nalai ahi chu. Mayim Achonim chova, nati a nabol thei e ti chu. Tua Mayim Emtsaim pa hi hile, hitabanga chu Mayim Achonim ho tabanga chu kibol pon, tui khel khel a sop ngai e, sop theng set ngai e, ti chu i khut chu. Ajeh chu ipi ham, iti ahile. Mayim Achonim i sil pau hi, i khut nen suhtheng na hilou hin tin. Mayim Emtsaim pa hi ahile, i khut nen, i khut anetna pa sop theng na hi jeh a chu, maske dang ho, theitui dang ho a sop thei lou, tui khel khel a sop theng ding ahi ti chu. Chukit jongle Mayim Achonim, Mayim Emtsaim hi, Mayim Emtsaim jong hi, Mayim Achonim toh them ahung kibahna kit chu ipi ham tile, lhung lai, tul lai a sop phal lou ti chu. Bekarka a sop phal lou. Beres a ka sop ding, sing a ka sop teitei ding, ahilouleh kungtong chunga sop teitei ngai chu. Ti chu hin tin, hiti hin themkhat khat in jil jiji u hitin, Motzei Shabbat ho teng le hin, halakha themkhat khat neocha cha, sao lou, tam lou, sot lou, chomcha cha bol u hitin, hichan chan nga phot u hitin, i seidoh ho jouse Pathen in phatthei eiboh peh hen lang, tua Divrei Torah, Motzei Shabbat Divrei Torah a i pat bang uvin Pathen jong i hapta lhung kei u chu, Pathen thulam le phattheibohna lang ngen in, Pathen in i maban u eihonpeh tahen. Baruch Adonai le'olam, amen ve'amen. תודה רבה ושבוע טוב ולילה טוב לכולם.